ngomong ci. Mana apa sing ngaji ini ya, sudah surya ini. Ayo pesomo. Gelur-gelur malu. Aku lagi baru dong. Enggak. Sesenian adalah napasnya Bali. Seni budaya adalah napasnya Bali. Memang betul sampat lidi. Sampat lidi udah. Adi josan sampat lidi, ini sampat lidi. Cai sampat lidi. Cang sampat lidi. Oh, men ci sampat duk. Engkén tuh sampat duk. Awal iki perbedaan sampat lidi dan sampat duk. Engkén. Yén sampat lidi itu ijo tongosé nyampat. Ijo tongosé. Betén. Betén. Di tanahé. Di tanahé. Apa di sampat apa? Ané sampatan apa? Berekan. Lulu. Ané aget. Hah? Kayak cicing. Kok nyampat apa namanya? Ané nganggon sampat tuh. Nganggon buut-buut ané bu. Ané bu gitu. Nyampat ini. Brek, brek, gables. Ujan sampai tampiasan, cine mesti tutut. Aing lacur sampat lidi jenjang lé. Yén ci apa? Sampat. Yén sampat tuh di Julung. Di hotel. Aduh, Cok. Hotel. Sing? Tongos nyampat. Tongos nyampat deh. Tongos nyampat apa, Ji? Iya dong. Ah, ané nganggon malu. Ané nganggon engkén. Ané nganggon. Hah? Coba di kantor, ah. Hah? Sekretaris ané, ané. Tidur dong, ané nawa Ji, tidur. Tidur. Di keramike. Sing? Di marmere. Sing? Di granite. Wih. Di porseline. Wih. Penyalin. Sing misi penyalin. Sing. Gitu tongos sampat tuh. Wih, lu suruh nyampat. Engkén. Ijo tongosé pacak anu di tembok nenek gantung. Bangsa hujanan dalam jas ya dapat ini ngelintik. Caca.